Peb tuaj koom niam hlob thiab txiv hlob tus tub rooj plig na ntawm no na. Tau nyab tshiab los ces hu plig khi tes. Tsis paub thiab. Ib zaug no nej qhia me, tsawg zaum los nej tsis qhia ces qhov kuv ua xwb. Ua li no, ua li no los. Nej yuav plig los nej tsis yuav mas, yuav nej twb kom kuv cheb pov tseg na, nej lab hauv cawv mas cheb. Tab sis thaum nej tias yog cheb mob cheb ntsaj rau tub nyab pov tseg, yog cheb li ntawd tsis muaj tub ua luag los, yog tsis muaj no kuv cheb ntawd xwb. Ces nej tias muaj tub tub laj muaj niam tais ncuab, yog tias nej twb tsis kom kuv cheb los thiab na, nej lab hauv cawv thiab. Muaj li ntawd, peb mus lawv tsab pem ua li ntawd. Hnub no, zoo hnub hmo no zoo hmo, kuv cheb no, kuv cheb tub txeeg nyab txeeg, kuv cheb niam tais ncuab tub phiaj laj, ntsuj duab ntsuj hlo kuv cheb os, ntsuj duab ntsuj plig kuv cheb, me ntaub noj ntawv haus kuv cheb, ntaub txij ntawv yam kuv cheb os. Ntaub noj ntawv kuv cheb, ces nyob luag mus ntxub ntsuj duab ntsuj hlo ntsuj duab ntsuj plig kuv cheb, nyob luag li ntxiv os. cia los nyob ua txij zaum ua nkawm, niam tais ntsuab los ntsej tug txiv tsheb ces los nyob ua yawg ua luag ntsej tsheb kub muag tsheb dhawv os. Tub ua yawg ua luag tsis nqa los ntsej duab ntsuag los kuv txiv tsheb ces nyob ua luag ntxiv ua tub ua nkawm ua yawg ua luag ua ncaj ua hub. Hnub no kuv yog kuv niam laus kuv yog kuv tais kuv tsheb, no tsheb peb pom rau cov tsav vij mob vij nkeeg, vij dab vij npog, tsheb ua khawv txiv khawv kum, tsheb sub tawg sub ntsha, tsheb sub dub sub doog, tsheb khawv ncauj khawv lus, tsheb khawv vij plaub vij ntug, tsheb niam tub dhau nyab, tsheb niam nyab dhau niam tais ntsuab, tsheb niam tais ntsuab dhau tub dhau laj, tsheb vij tsheb kwv, tsheb tib si, mus rau hnub rau lim rau hnub rau toj teb rau qhov, kom paub rau me nyuam no, me nyuam cov neeg cov tsav ua tshoob ua kos kom mus laj pab kom tsis tsib mob tub pab tsis tsib nkeeg, mus laj pab kom tsis tau txhais tub pab kom tsis tau lus, mus tau txiv, los mus hais caj tus kom tsis tau lus thaj tus kom tau siab, kom muaj plaub muaj ntug, tsheb muaj plaub muaj ntug, txhais muaj ntug tib si ntawm hnub rau hnub kawg, kom lawv ntsej tsis hnov mus tsis pom paub tus me nyuam no, kom los nyob hauv lub los nyob tsis hnov, ib txhiab kom kuv muaj txhais, ib txhis kom kuv muaj zoo, tsheb mus ua yawg ua tsis muaj daw tub tau tub ntsha tsis tau lus, tsheb khawv txiv khawv kum tib si pov los kuj pov qab teb tib qhov hub, pov teb yuav siv tsis lus daj dawv, ntshe ntshe liaj ntshe lus tau. Kuv lawv no lawv plaub tug me nyuam cov vij mob vij nkeeg vij dab vij npog tsis txawj tsis ntau xub tawg xub ntsha, lawv xub dub xub doog, lawv los khawv ncauj khawv lus, khawv vij plaub vij ntug, vij txhais vij lus lawv tib si tso lawm ntuj tag qab teb tag qhov lawm zaj ntseg zaj qhov kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Lawv vij lawm kom ua ntsuag nthav, lawv xub ua ntsuag daws, vij lawm ntseg liaj tsis lawm ntseg mus tog. Kom mus yog cov neeg tsav mus tag los mus dawb los zoo mus tsis muaj plaub los tsis muaj ntug. Kuv tav no, nim no vij xub vij xis vij mob vij nkeeg los kuv tag tsev tag qhov, tag qhov. Kuv tav no, tav ho yeej tub yeej nas tav niam tais ntsuab tav tub tub laj. Nws cov ntsuj duab ntsuj hlau tav nws zus dej zus tshuv zus qub zus ntsuag. Nyiaj xyoob npuaj txwm ntaub niam txiv ntaub ntsuj ntawv laug, ntaub naj ntawv haus. Tav txoj koob txoj hmoo kom cov los puab dub puab cev, kom los nyob ua txij zaum ua nkawm, nyob ua hauv ua ntej, los nyob ua viv zaum ua ncaus, kom los nyob ib txhiab tsis muaj mob, los zaum ib nyuag tsis muaj nkeeg, kom ntsuj tes, los ntub ntsuj taw ntom ntsuj nyob ntsuj ntom ntub duab muag kom tau li. Ntsuj pov huab tsis kom los nyob tsheb kub ntej mus tsheb mus ntxhi, kom nyob Sawv ntxov na, poj niam muaj me nyuam tas na. Sawv ntxov xaiv xaiv ib txhis tau los kom tau ob na. tsam ces koj cov me nyuam tau tshiab pem tod na.